busy and easy, dog. Yeah, fikile uvundile games, ukana na Xhosa lodlala i-games. Yeah, I'm busy and easy, dog. Yeah, I'm busy and easy, dog. Yeah, okay. Yeah, excess yambile insuku oko ndibhizi andiqali nothuku mede ndicinga ndilahle kothuthu hey molo mabu tela ndicinga sekwana nohlala nomdu anyway gonna want to talk to receive the message. Yeah, I don't know who I'm talking to. Izola ndibe namacheri ayitube ezinxele ziwendi ishabe ndiqhaqwe i-short hamba kanjalo kwakhala i-shorts ndimkhuluwo I'm taking a shot sekas but nothing support i-shops. Yeah, I know I'm pulling my socks mede funeka kube ne-stop njengala mntana namfile achonga siphonga phethe inhliziyo elivumile nethonga ndizwara ndiziphethe izinto funa imali amazipho suwara ikhona imali amazipho vele izobe sihleli nozipho akachoma chonga amazipho. Yeah, okukubhindi yithi chu yaseselebrity i-danger vu angapopi kanithi issue bathi ndine enga issues ningayithi vu angakhuphi buzz soloko umbona ndihleli ne-best stars. Yeah, fikile uvundikile games ukana na Xhosa lodlala i-games. Yeah, I'm busy and easy, dog. Yeah, I'm busy and easy, dog. Yeah, okay. Yeah, ndikwi-rush I'm running like flash apha ndisele nobayi lock trust chini mamela esibhazi shon zokwenza ublush isikhathi siyamash got to work ndifuna ufast. Yeah, ndintswembu ndimufast kudala ndisiva abantu ekhali ngemakhasi suwara ndiyeze ngesitika cast fuck i-union cast kutrap ngepasi xa bendibona bathi ndiyakhwaza suke ndingabawoyi bathi ndishaya amawazi yabukela nantsi irhasi xa ndifika kuqhuma irhasi kule game ndimu unes xa ndigeza ndintofa i-s ndithe chu ndidlala i-chess andiphathi ne-mess andiwari noba ungandifakela i-cas zovele ndinyuke ngezitairs andoyika got no nerves. Yeah, ndinqina ichere nee-cabs kuba ndifit ndine-abs. Yeah.